Pa motibu di pandemia, finansieramente, Terramar Museum a haña un sla duru. Na mes momento, nos a hasi uso di e oportunidat ku e medidanan di prekoushon a duna nos pa konsentrá organisatoriamente i instalá un tim nobo ku a lanta un e instituto pa kontinuashon pa futuro. Manera boso por wak, nos tin un tim multikultural di akadémikonan i profeshonalnan ku konhuntamente a yega na un vishon nobo i a implementá esaki den nos instituto. Nos lema nobo ta Research Museum Community. Investigashon, museo, komunidat. Ku komunidat nos ke men henter e pueblo di Boneiru. I esaki ta nos reto tambe. Ku esaki nos ke trese e konosementu di investigashon riba tereno arkeológiko, antropológiko, ekológiko, arte i herensia kultural na nos komunidat. Esaki nos ta hasi pa medio di eksposishon semi-permanente i tambe aktividatnan ku ta basá riba e tópikonan ku nos ta investigá. Mi ta kuminsá ku mi promé kolega, Maya Narvaez. Maya ta un bedrijfseconoom, nasé na Caracas, pero opgegroeid na Boneiru, dus kriá na Boneiru. I Maya a disidí despues di su VWO pa keda Boneiru, pa invertí su konosementu i tambe bouw op ervaring, maar bisa, ku eksperensia na Boneiru mes. Dus nos ta echt hopi kontentu ku Maya i Maya ta nos programma manager. Liana Emker ta un historiadó i tambe ta e museum educator i fuera di esei tambe Liana ta nos interim director na momentonan ku mi no ta na riba isla. Elena Baker ta antropólogo i Elena ta hasi investigashon pa nos kolekshon nobo i Elena ta nos curator di kolekshon nobo ku nos ta bai presentá. I ami mes, Chut Finis, mayoria ta konosé kaba, mi ta diseñadó i tambe direktor di museo aki. En naast ons vaste team willen wij natuurlijk ook al onze vrijwilligers bedanken. Want zonder onze vrijwilligers waren we er ook niet gekomen. I tambe naturalmente pa henter pueblo di Boneiru a sostené nos durante e añanan aki, un danki di kurason.